Ari na ang imo tsansa. K5 Mix and Match. K5 Mix and Match. A Valentine's Day special. Kung ikaw single, 21 to 35 years old, babayi, lalaki, kag nagapangita sang posible nga mangin palalabs. Magpadala sang mensahe sa aton Facebook page, K5 News FM Iloilo 88.7. Kung nga ikaw ang dapat namon piliun. Magapili kami sang isa ka maswerte nga lalaki kag isa man ka babayi nga magakitaay sa Pebrero 15, 2026 para sa libre nga day. What? Yes! Libre nga day! Makabaton pa kamo sang nanari-sari nga papremyo kabilang ang cash prizes. Gani mag-message na at mag-intra hasta sa Pebrero 12 lang ang pagpasa sang inyo istorya. K5 Mix and Match. February 15, 2026. Intra na, mga ka-K5! D3 Bio with Vizio. Ako si Ana. Before problema ko gid ang akon irregular nga regla. Galabot gid 3 ka bulan bla. Sang pagtumar ko sang D3 Bio baw okay gid ang resulta subong normal na gid. D3 Bio. Ang D3 Bio yung may Vizio. Ang Vizio yung may D3. Mga butika. K5 News FM. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM. Iloilo 88.7. Macho, kulit sa Laugh Out Loud. Laugh out loud. Kampiyon! Ito ang bagong tunog. Broadcasting live from the City of Love. City of Love to the world. Giving you the best music and the hottest news. Hottest news. And public service. Worldwide. Netwide. 24 oras. 24 oras. Ang radyo. Kampiyon sa serbisyo. Kampiyon sa serbisyo. K5 News FM. Macho, kulit sa Laugh Out Loud. Laugh out loud. Kampiyon! Ari na ang gusto sang masa. Ang ginbago nga programa. More tawanan. More kulitan. More fun. Fun! Tara na, dahil ito'y trending na. Mapalapsag bata gulang pututik balang matambok na lang. Ang saya-saya, no? Game pasadya para tanan nga. Nawagid ya. Please welcome Macho Kulit. Macho Kulit sa Laugh Out Loud. Laugh out loud. Todo na to. Musikahan, kulitan, lambingan. Laugh Out Loud. Laugh out loud. Ay, tsaka. Macho Kulit. Macho Kulit sa Laugh Out Loud. Laugh out loud. I'll laugh out loud, sige na let's vibe. DJ Macho Kulit keeps the night alive. Sa K5 News FM tayo'y mag-enjoy. Tawa at saya, walang away, boy. Mic check, pasok na sa beat. Good vibes lang, walang pain or defeat. Sound trip, tayo laugh trip all the way. DJ Macho Kulit makes your worries fade. Oh, laugh out loud, sige na let's vibe. DJ Macho Kulit keeps the night alive. Sa K5 News FM tayo'y mag-enjoy. Tawa at saya, walang away, boy. Hey! Mic check, pasok na sa beat. Good vibes lang, walang pain or defeat. Sound trip, tayo laugh trip all the way. DJ Macho Kulit makes your worries fade. I'll laugh out loud, sige na let's vibe. DJ Macho Kulit keeps the night alive. Sa K5 News FM tayo'y mag-enjoy. Tawa at saya, walang away, boy. From Iloilo hanggang buong Pinas, mga listeners
Listeners natin walang makakalas. Kwento, jokes, music non-stop. With Macho Kulit, we're always on top. A laugh out loud, let the party ignite. DJ Macho Kulit, the star of the night. Sa radyo natin walang lungkot, just fun. Laugh out loud, yeah, we're number one. Ay, kanamit. 9:44 on the clock, my K5. You're still listening to the best radio station, Sound Trip to the Max Kidaanay. Magabalik Macho Kulit sa Laugh Out Loud. Gid nga salamat Barangay San Pedro Haro sa inyo mainit nga pagbaton kag pagkinasadya kaupod ang inyong mga ka K5. Kadungan sang ila pagselebrar sang ila kapistahan. Nagpaula naman ang 88.7 K5 News FM Iloilo sang kalingawan kag papremyo sa KKB. Ka K5 Kalingawan sa Barangay Fiesta Edition. Ako na pinanganapin ng kape sa tango. Bisan noon muna ang away pa na mahaw sa agay di magkakto si Putsan. At siyempre ni Aramansan, may isip! Sigot na! Tapor! Hindi ka makatulog ka mga ito ha? Hindi ko na matulog ka muna. 1, 2, 3 lang! Ismail Balis ka konta. Ilugbo mo. Go. Ilugbo mo. Sa'yo ang last mo naglugbo. What?
Quezon, Radyo Bandera sa Kuna, Subong, K5 na Sina, Radyo Radyo! And of course, ang bunga sa imo at loko. Mayroon sa 100! Aba po, kung na yung ikakwarta, 200! 300! Wow, bunga! Tapos isa pa na po, paano? 800! Padayon lang nga magtutok sa K5 News FM Iloilo 88.7 FM. Kay base sa masunod sa inyo naman nga barangay magabisita ang KKB. Ka K5 Kalingawan sa barangay. Happy Fiesta Barangay Navais Mandurriao! Bilang pagpasalamat sa inyo padayon nga suporta kag pagtutok sa 88.7 K5 News FM Iloilo kag kabahin sang inyo pagselebrar sang inyo kapistahan. Nagdala na naman sang kalingawan kag papremyo ang KKB. Ka K5 Kalingawan sa Barangay Fiesta Edition. Nay, may kinindo wala. Aba, nala. Oy, garap. Kilala mo atong mayor, Nay? Yung mayor ta? Ang jit-jit man. Hindi na nagpati mo, yaya. Ang mga jit-jit na yaman. Ready? Iwas mo na! Sige. Ladies and gentlemen, ari. Si Nanay! Forward! Si Manny Maho! Alright, again. Alright. Wow! May naka-uniform siya. Okay. Hello! Ano tayo last? Tupad ka ng tatlo. Okay. Okay, yung top 3 lang. Okay. Final round. I-products mo na! Grabe sila kay Guapa, Okay, kamo ang mag-judge kung sino taong. Okay? Pagi sa pagpanakpak. Isang putang-putang ng sakit pa mo. Okay, naisip mo namon, nag-eskwela kami sa TESDA. Huwag na mag-iisip lang sa mga pumuluyong ka pinalakpak subong. Okay. Ladies and gentlemen, ang bugay sa syudad sa Iloilo, nagpapadalagan PTA President Marlene. Six lang ang bilog. Six lang ang padalagan. Contestant number 2, Nanay ang Tatay Mang Babarang. Ladies and gentlemen, contestant number 2, Aling Dumisha. 16. Ano na? Ang best in Baligyan ay balot. Bata ni Jackie Chan. Nico.
Mga batong na pag-insan, Pisos! Nakalize water. Ay, nakadlaw siya. Nice Yung mga water. piso ganihata, nakadlaw siya. May tag-piso pa na waters mo. Aray, Awan. udak tipwell. Tipwell ang tubig. 100! Tumutubo, pasakay. Yay, pasakay ka. Tara-tara na. I-recycle ko lang bilog. Oh. 200! Oh, lupa-tupa pasakay. Enjoy ka. No. Ano ba yan? Tumakapoy niya how? 300! Na pagbati mo sa nagbong ako ano? 400! Kami? Tutuha. 500! Lipay mga... Hindi ba nalipay sa ilmo? Wow! Ano ba ang bago sa K5 News FM? Salamat daw. Okay. Liwatondang hambang naton hep horay lang pero ang yambata K5 News FM. Ang K5 duwang ka palakpak sa dalong. Ang News FM bayaw sa babaw. That's not episode na yung nag-report na nasa. Oo. Okay. Ano to? Ang K5 sa babaw. Okay na nanay. Wala problema gawa pa ka magyabon. Sige ha. 1, 2, 3, go. Patay! Wala kami na sa SM na. Wow! Grabe ba? Tuwa na lang ako palis na doon na. K5 sa babaw, News FM sa dalaw. 1, 2, 3, go! Sagad? Oo, sagad. Sagad sila. 1, 2, 3, go! What a classification! Okay na. Ikaw ang ito sa Hepe Purable sa Limon, ikaw ang mambang sa ato na jackpot round. Okay. Kung sa tingin, pwede ka kadaog hasta 1.5. Ang pinaka-ano mo, sa natin 500. Nasa 500. Okay, ready? Okay, go! Ano boy? Uy, matanda! Wow, grabe! Matanda! Tanda mo, pa-shoot pa! Oh, di ka sila kayo pinagan! Para Dali lang. Babang ulo dapat ha, pero wala daya. Oo. Logo, ano tayo? Magalog ng logo? Sino maglogo? Si Papa! Ready? Music! Radyo Bandera sa una, subo! Kaya ikaw nagdaong mayroon ka sa bagong radyo. Mayroon ka sa isang box na DTX Coffee Mix. Wala ka lipay? Okay. Amo na lang nalipay na. Tapos nasama ko na sa kayo mo. 500! 1,000! 1,500 pesos! Kaya pa. Yeah! Sige, ano ba ang bago sa may 5 years na check kay Doc Ranelo? Maraming salamat. Sige, lipay na lang. Hindi ka na pagkanta ako, hindi na to. Alam na ta. Ano bang bago kay Jack? Oh, hag.
nga salamat sa aton mga ka-K5 sa barangay na Bais, Mandurriao sa ilang mainit nga pagbaton sa aton mga ka-K5. Padayon nga magtutok sa K5 News FM Iloilo para mabalaan kung sa diin naman kami masunod nga managtag sang kalingawan kag papremyo sa KKB. Ka-K5 Kalingawan sa Barangay Fiesta Edition. Happy Fiesta Barangay Tungon si Mandurriao. Bilang pasalamat sa inyo padayon nga pagtutok kag pagsuporta, nagpaula na naman sang kalingawan kag papremyo ang 88.7 K5 News FM Iloilo paagi sa KKB. Ka-K5 Kalingawan sa Barangay Fiesta Edition. Isa sa inyo sa mga gabi may chance sa magkaroon minutos. Okay? Sino gusto mo makita? Sino nagkasama? 8.7.
congratulations sa mga nagtahog. Padayon nga magtutok sa 88.7 K5 News FM Iloilo kay base sa inyo fiesta naman kami. Masunod nga magbisita para magpaambit sang papremyo kag sinadya sa KKB. Ka-K5, kalingawan sa barangay. Do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio. Antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera. Nagproblema ka ba nga pirmi kang luya? Pag may tisi para aron mo apti ka. Pag may tisi mo, tungod ang may tisi puno sa vitamina. Pag may tisi mo, barato na o pipig-ibo pa. Tungod ang may tisi, alkaline vitamin C, mulawas apti pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, protektado ka pirmi. May tisi vitamin C, para pirmi malipayon. Inom og may tisi. Pag may tisi mo, pag may tisi mo, pag may tisi mo, pag may tisi mo. Tungod ang may tisi, alkaline vitamin C, mong lawas apti pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, protektado ka pirmi. May tisi vitamin C, para pirmi malipayon. Tungod ang may tisi, alkaline vitamin C, mong lawas apti pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, protektado ka pirmi. May tisi vitamin C, para pirmi malipayon. Palit nag may tisi. Does your underarm stink and darken? Say goodbye to stink and dark underarm. Try Clinica Deo Fresh Roll-On. It whitens and softens your underarm. For all-day freshness, try Clinica Deo Fresh. It's 100% natural. Are you experiencing body weakness? Do you have delayed wound healing? Do you feel hungry all the time? You may have diabetes. A powerful duo to help diabetic. Natural way of lowering blood sugar level. Clinica DTX 500 is a powerful duo that combines of ampalaya extract and the sugarcane extract. Clinica DTX 500 stimulates the production of insulin, enhance conversion to energy. DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangkap pareho sang amarkuso, chia seeds, desugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika. As the CEO of 5K Broadcasting Network Incorporated, ito ang kampiyon na stasyon, K5 News FM.
pag-asa at tuwa ayong mababati. Ating namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa Kampiyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM, ang K5 Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa Kampiyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko, ito ang radyo ko. K5 News FM. Ang kampiyon na istasyon sa Iloilo. K5 News FM. Macho, kulit sa Laugh Out Loud. Laugh out loud. Kampiyon! Ari na ang gusto sang masa. Ang ginbagong nga programa. More tawanan. More kulitan. More fun. Tara na, dahil ito'y trending na. Mapalapsag bata, di walang pututik balang matambok na iwang. Ang saya-saya, no? Gin, pasadya, para tanan, nga. Nangagid ya? Ladies and gentlemen, please welcome Macho Kulit. Macho Kulit sa Laugh Out Loud. Laugh out loud. Todo na to. Musikahan, kulitan, lambingan. Laugh Out Loud. Laugh out loud. Ay, tsaka. Macho Kulit. Macho Kulit sa Laugh Out Loud. Laugh out loud. I'll laugh out loud, sige na let's vibe. DJ Macho Kulit keeps the night alive. Sa K5 News FM, tayo'y mag-enjoy. Tawa at saya, walang away, boy. Hey! Mic check, pasok na sa beat. Good vibes lang, walang pain or defeat. Sound trip, tayo laugh trip all the way. DJ Macho Kulit makes your worries fade. Oh, laugh out loud, sige na let's vibe. DJ Macho Kulit keeps the night alive. Sa K5 News FM, tayo'y mag-enjoy. Tawa at saya, walang away, boy. Hey! Mic check, pasok na sa beat. Good vibes lang, walang pain or defeat. Sound trip, tayo laugh trip all the way. DJ Macho Kulit makes your worries fade. I'll laugh out loud, sige na let's vibe. DJ Macho Kulit keeps the night alive. Sa K5 News FM, tayo'y mag-enjoy. Tawa at saya, walang away, boy. From Iloilo hanggang buong Pinas, mga listeners natin walang makakalas. Kwento, jokes, music non-stop. With Macho Kulit, we're always on top. A laugh out loud, let the party ignite. DJ Macho Kulit, the star of the night. Sa radyo natin, walang lungkot, just fun. Laugh out loud, yeah, we're number one. Ang susunod na programa ay rated SPG. Sus Puryagaba. You're looking to your favorite radio stations, 88.7 K5 News FM.
Mga K5 naton, gamat-amat kita switching sa aton nga bagong nga program. Pero tiburo bantayan yung this coming Monday. Ang aton nga music to the match requested songs. Inform na kamudaan din. Para nga mag-enjoy kita ng ating program from Monday to Thursday. Amo na ang programa nga ginakalakagan sang tanan mga ka-K5 nato na pamati kamo dire. Kaya this coming Monday magabag-o ng programa ni Matt Chocolate. So ang format sang atong program para naman sa atong mga music lover pagkatapos ni ka John ka-K5 June Alwado Kapulot. 9:30 special yan. Maga-music na dayon mga ka-K5. Pagpatak sang 9:30, pwede ka mo di katawag sa hotline naton. Request ka mo na mamangkot ka mo nga sir, pwede ka request. Para aton da nga technician, sana makluster sang request ninyo. Kaya kung anong gusto nyo mga requested songs, ipa-play naman. Basta hindi lang pang 19 forgotten. Mga current music na mag-enjoy sa ating program. Tandaan nyo na, 9:30 para sa mga music na. Ipamatian ko gid ang radio stations ng iban. Hamal ko, mapa-music ako 9:30 to 10. Papatak sa alas 10. 10 to 10:30. 10:30 to 11. Magabalik ang programa nga Karancho Brutal. Mga brutal nga mga tinaga. Abaw! Sadya na eh. Sadya ho natin kami mga topiko kita everyday. Nga parte sa mga pabati-bati Pwede ka muna katawag kung gusto nyo mag-enjoy. Pabati-bati system Ginapabati-batian ko da nga akon nga friend nga may utang. Lihog ko bayad mo amo na. Oy pabati-batian ko dang ex ko nga gintilawan mo lang akon mo na kigin pabayaan mo ka. Tanan sa programa naton sa pabati-bati system sang K5 News FM Philippines mga ka-K5. Natami ako glisi nanay Nenfa. Kamusta ka nanay Nenfa? Bawala iko ka pabalo sa imo. Ay hindi ko gusto nga problema kamo ha. Oo, way ko ka pabalo nga ginaasma ko gyapon. Oo, sinanay ka si tatay ko na. Si tatay ko naman. O kamusta ka na tayo? Wala ka kanubulong. Sige tagaan na si tatay sang kwarta kay sang una. Si tatay ko man kag sinanay ko ang naghahatag kwarta sa akon. Induman ko na sang una sang gamay ko si tatay ginalibot siya ko na kahit ginaasma ko Black K5 Andre. Napasakay ako sa sikad diya ka maglibot-libot. Amo man ang ginawa ko eh. Oo, sa jala sinanay ko amo man. Pero salamat gid sa akon nga iloy kag amay nga wala gid ka pabaya. Laing gid ako may iloy kag amay ka. Na nagapalangga sa imo kay tibis kan magpuli ka lang may maluto sudan may maprotekta sa imo tanan kanami lang kung na may nanay kay tatay kang ga-inchindi kalain man kung nanay mo kag tatay mo mga abno kung wala ka inchindi kanami gid ako naka-inchindi alin hasta aga-gabi Nagapamati kami sa K5 News FM San Jose Antique 95.7 San Jose Antique. Nami gipamatian sa K5 News FM sa Sitio Kamansi, Barangay Patimat Tobias Fournier, Dao Antique. Hello gali sa kay Vince Amihan, nakatutok man sa K5 News FM Philippines. Vince, mayang gabi. Mayang gabi si Muda. Kag sa mga friends naton. Netamiyaw ka man si Elsie nga nagpamati subong sa atin. Grabe ba Elsie? Mama Net mayong gabi si Muda ma. Kaya na Nenfa, good evening mga K5. Good evening Noy Ma Chocolate. Si Miss Philly Lumahang sang Kadinglian Oton nakatutok din. Kag si Nang Missing Nombreda sang Alegre Oton watching here. Si Tatay Mimi si Glenn Diaz nakatutok man sa atin subong sa K5 News FM Philippines. Madamo nga salamat sa imo Glenn. And also si Tatay Mimi nakatutok man. Ginatami ako man si Dai Gabasa. Good evening po Sir Matt. Pa-shout out naman po dyan Dai Gabasa from San Lorenzo Guimaras. Mayang gabi sa imo. Mayang gabi sa imo da sir. Dai ni or Dai?
gabasa. Nakatutok subong sa K5 News FM. Hello gali sa aton nga 150 viewers nga nagapamati subong wala nagauntat suporta sa aton. Maid-ayan nga gabi sa inyo tanan-tanan. Ginatamyaw ko man gali ang mga friends tada nga mga wakalan, wala obra sa ilabalan nga gusto nyo mag-check ka. Upod ka mo di kay Mat Chocolate 9 na alas 10. Tub-tub alas 11, maistorya kita din. Sa mga babae na nga wala obrahon sa inyo panimalay. Ang balaan nyo lang yan manghisa, balaw! Oo, taga K5 ko, Vince. Ay, pabaybas ka daw. Mayang gabi si Imo, Toto Vince, ah. Hindi nga subong, kamusta? Itata temprano, pagwapo ba? Sa mga K5 naton, kung ikaw may talento, ikaw bala sungaw magambal? Ikaw bala libagon magkanta? Amo na ginapakita ni Mat Chocolate ng mga karancho subong. So kapangita ko ha, kung mga PWD ka man, mas importante gahambal. Kung apa, ikaw kabalo ka mag-sign language, sige wakal namon, pwede ka man di ka kantong, ipang dulong taka mo tapos programa. Sadya eh. Kung ikaw man nag-imo nga matara sa uton, ang isa mo ka matara sa haro, pwede ka man di ka bisita. Sadya, guys. Di ba na? PM ka man si Renz ay mamati subong sa aton na. Hello, galit kay Ma'am Celes. Si Nuben, bodogin scam gigo ni Ma'am Celes kaginaya. Amo ni ang nanay nga layo pa lang blaser lakat ibakli ko blaser ho ah. Believe ko kay Ma'am Celes pero I really appreciate sa muni nga babae. Thank you so much kid Ma'am Celes. Kagin pa utang ya kami kagina worth 12 mil to ho. Kaya kinanglanon sa studio ang mga bag-o nga mga lamisa. Kinanglanon sa mga gasol to nga gailitom. O gaugtas man si Libitikos katigang. Kaya bali Mama Celes. Ako bala siya na. Salamat gisa. Salamat gid Ma'am Celes sa imo nga kaayo. Hindi ka dyan malapawan ang kaayo mo. Muning nanay nga hindi basta-basta may baligya na lang sa makong ano-ano. Suportaran ta ni. Ano imo na baligya subong ma'am? Kay pamaklon ta. Hello gali kay Red. Kay Vince Amihan. Nga wapo-wapo alin sa una wala kagi tandok, wala kagi kagat ido. Ayong gabi sa inyo da. Thank you so much Ma'am Celes. I love you so much. Madamo nga salamat sa imo da. Thank you Geda. Na nagatutok sa K5 News FM. Mayong gabi man kay Red nga nagabamati subong. Mau Red wala iko di Gcash kung may ara lang. Sino na gusto mag Gcash kay Red Mayong gabi si imo da Red ka pero color sa buhok mo gold. Mayong gabi si imo Toto Red muni nga bata nga wala ka kalipat wala makakita ni sa Tantawi ka panapakid. Pero kung do sapat-sapaton tsura mo hindi sa magsapak. Tsura mo bido to labong hindi sapat-sapat. Hello sa mga friends naton, da nga mga feeling malinis. Dudu mga sisinog, ganabi mo na do mga Madrid di kakao sila bala. Ayong gabi. Ayong gabi sa inyo. Well, sa mga gabi, mga K5. Pa-shout out kay Ma'am Rose kasadsed. Kantuan nyo dang kapesa, dira sa Lapos. Ang kape nga manamit, ang kape nga hindi damo sugar, ang kape nga hindi sa prasa baba. Kadto ka mo da sa may Lapos kay Ma'am Rose kasidsid. Bakal ka mo da sa kapesa. Mayang gabi igid sa imo, ma'am. How are you? Ma'am, kung hindi magtulog si Jacob Smith, kaya ka alas 12, balon mo ko, i-PM mo ko kay kadtuan ko da sa. Ay, kasi ka PM mo ah. Nawili sa sampang sang online. Kaya hindi sa kanong patisin mo, ma'am, ikadtuan da sa namon. I-online namon, i-online sabong. Para suwabe ganyan. Alright mga ka-K5 naton, matamyaw kita subong sa aton yung mga friends. Relax ka muna, kung may mga tamyaw ka muna, itawag kay Mat Chocolate. Itawag sa 0995-398-4633. Itawag nyo or itawag nyo sa smart line namon mga ka-K5 sa 0919-098-6314. Tawag na ka mo kag mag-enjoy! Kung may mga tamyabuhan ka muna subong, tamyaw!
PWD man ako, ma-chocolate person without dilig. Ay, abaw! Si Sir Andre ang madilig sa imo. Gusto mo lang ito, Sir Andre, oh. May nag-message si Shamira. Ya, PWD man ako, ma-chocolate person without dilig. Dugay-dugay ka nag-dilig ang pangga, wala ging kuti. Gusto mo si Sir Andre ang magansilyo sa imo? Gusto mo mabutangan tanasang bayabas nga dahon? Pa-shout out gali ako sa Diyos Gogma community. Mayang gabi sa mga Diyos Gogma nga nagapamati subang sa aton sa program ni Ma-Chocolate. Thank you again sa inyo mga taga Diyos Gogma nga nagamati subang sa aton. Ma-Chocolate datawa gid ako sa imo. Ang imo bla term nga Madri di kakawa ba? Ay, hindi ka magtawa sa akon. Dapat matawa ka. Hello, magali sa kay Rodjin. Grabe, may nag-add sa ako ng iyang Facebook account. Close man eh. Di paano ka na akon malantaw ko ng imong Facebook account? Lock! Ilang taon ta tsura sa babae nga ni man? Kabaw, ari imo itsura nga do kumalagko. Galiwa! Ma-Chocolate, nag-enjoy yun ako program mo. Mayo na kami music na Ma-Chocolate Kaya para bala hindi man tanan wakal. Uy, may music kuya. Nabantayan niyo mga programa ni Madam Usang alas 11, tubtob alas 12. Ang title, Puksi Anay Mani. Well, mga K5, sino naman na yan makapuksi isang mani ninyo this coming February 14? Wow, grabe ni K5 Anday ko mapuksian ang mani. Ano na lang ayhan? Damo balita, subong mo. Isa ka babae, ginpuksi iya mani nagreklamo sa pulis kay wala natapos. Wow! Sa subong mga panahon, mga K5, ginapangita ang lalaki nga nagpuksi sa mani sa babae kay gusto niya gid tapuson ang pagpuksi. Ang nagabalita, Aaron Repollo. Wow! Grabe ba? Sa imo nga report, ka-K5 Sunny, ari naman kita subong sa isa ka balita, isa ka babae naglumpat kay gusto niya maghiko good news. Ang jeep pa ang nagupi, ang nagabalita, Sunny Punay. Grabe. Ay, sa balita ni Ted Hahuero Francia, pasok! Ma-Chocolate, hindi ko na ikabalita kay kasimba pa ko. Ted Francia. Grabe rin yung K5 Ted Francia nag-TM di sa sako. Gumamati sa mga. Grabe, galing. Sa mga K5 na naton. Namin sa mga upod naton, kamusta na? Kag salamat kili sa mga sponsor sa akong tarpaulin. Kaya tinagaplano, tapos sa K5 Andre nga maalibot kami sa syudad sa Iloilo, tanan amon tsura. Halin sa aga nga programa, halin ka K5 Ray nga program. Kay Ted Hahuero Francia, masulod ayon si Jan Sapio, masulod ayon si Maninay Mani. Itagaan nyo ko sa mga picture nyo mga gwapa kag mga gwapo. Butang ko daw aga, alas 4 si Sir Ray, no? Alas 4 sa aga, hasta ano na oras, basta mga ayok ko bla program, alas 6. Abotang ko na tsura ni K5 Ray Espeha Umala. Di ba lang kuya damo niya si K5 Ray Espeha sa mga tsura nga gwapo? Kamusta naman si John Aluado kapulot kan si K5 Jan Sapio? Tagaan nyo ko sa mga picture nga mga nami-nami. Kaya para hindi matamasala nga dutag lugar bala? Di dapat namion ka na K5 John Aluado kapulot iya picture. Kasi syempre, sundanay kami ng programa. Pero, iistudyahon ko pa ni si Madam Usang kung ibabotang niya ang iya itsura. Ito si Ma'am Ilira, ginibutang ko. Si Ilira mo na sayang si Madam Usang. Wapa si Madam Usang, mga K5 naton. Grabe, God. Tamyaw ko man, mga friends naton, nga nagmamati sa mga program. Mayong gabi sa inyo da. Kauluya. Nga uya-uya ka man. O, libat ko, tamyaw ko si Red. Yauya sa kanusubong uya kimo. Iban ganing mga tsura na ganing nga naga-do-rick. Do-kaldiro ganing winuya. Mayang gabi sa imo, tutok Rick. Red. Mayang gabi sa imo. Kag sa mga friends naton, si Attorney. Nakatutok man subong si Attorney sa aton. Hello, gali kay Sean. Nga nagapamati subong sa aton. Salamat gid sa pagtutok sa K5 News FM Philippines.
nga nagapamati man subong sa atong program. Thank you gid sa inyo tanan-tanan. And sa mga friends naton, happy birthday. Grabe Mang Tamyaw tanay. Happy birthday kay Nay Alice. Nay Alice, salamat kayo sa pag-invite nyo kagina sa amon nga nag-prepare ka mo sang 39,000 nga buffet. Wow. Dito ko nakakaon sang bulak na may mayonnaise. Dito ko nakakaon sang alubira nga ginsugbang gibutangan sang itlog pugo kag itlog nga maalat. Ang sabor do bangros. Mama Jeng, mayong gabi. Mayong gabi sa inyo. Tamyaw ko man si Lucel. Nga nagapamati subang sa aton Lucel. Mayong gabi sa imo da Lucel. Kag sa mga friends naton diri sa Infante Molo nga nagainom-inom sila sa kanong subong. Sige inom-inom na kamo da. Basta sige birahin yung inom-inom dira. Si K5AJ karon nagapangayo kano subong sa mga radyo. Why ako ka-date sa 14 man? Single gyapon ako ambot man. May mabatong kanako. Ano nga message mo ni man? Ano nga bala Vincent mag-message diwa? Well, sa mga K5 naton, this coming February 14, ari na ang bag-o nga produkto ni Doc Ramil Oy nga gina-endorse ni Matt Chocolate. Kung may problema nga magtindog ang imo bala nga Power Ranger, kung hindi magtindog, imnis ang Extend Food Supplement for Men. May maca and klabo. Klabo, hindi kalbo ha? Okay nga, amo nagapatindog nga nagahatag sa circulation sa inyong blood. Nami na siya mag-circulate sa inyong blood. Ang tanan nga mga dugo nagaagi kaya sa inyong thermometer. Si Nanay Immaculada nagapamati man subong. Nanay Immaculada, mayong gabi mabaton gali mabaton. May mabaton mo na sa imo Alright, balikan kita. Mabalik kita sa mga friends natin. Tawag ka mo dali. Kaya mag-enjoy kita subong sa gabi. Ang programang ginakalang sang tanan. Tawag ka mo diyan 0919-098-6314. Kag sa Globe Line natin sa 090995-398-4633. We'll be right back. More music, more fun on your favorite radio station, 88.7 K5 News FM. K5 News FM. Sa kapagtilaw, sa gihapon mangibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog danay. May iwang na magatuhaw, sa tagsa kapagbutaw, at yung lang na panundumon, may Ginoo sa gihapon. Pagina ng mga luha, ibatan ng problema, magbangon kang magluho sa bagunga paglao. Wala sang maya ay bisan nanuman kabudlay. Wala sang maya ay bisan nanuman kadugay. 2016, sa Olimpiado ako ni Copper Midi. Before ko na Mexico, almost a decade ago, Sakto ako sa clear na plan sa life ko. Dali ko na-grow. Dali ko na-achieve ang mga bagay na gusto ko. Dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil actually sa mga pagpilaw, and I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagkapasay sa ako is ang trust and confidence of the CEO sa ako. Budlay magkapila sa tao na nagsalit sa ako. Panghihinaan, magaluya lang, pero tuloy lang. Magpapadalan sa laban. Yes, wala pa yan.
nga magkapdanay atong gid nga masarangan ang tanan nga kasubo bayluhan ta sa kalipay wala sang baya ay bisan anuman kabudlay wala sang baya ay bisan anuman kadugay. Sa naaman ni Iyon ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarawan o kung mas kilala bilang Manunay Mali. Halos 4 na tuig na ako nga nagaserbisyo kag-empleyado ni Dr. Nick. Nagsugod ako bilang isa ka-empleyado sa mainstream media. Gani sa nagbukas ang oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod na malakot sa puno. Dakot na desisyon ang pagbalhin sa digital media santo. Apan, nagpasalid ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagpustingan, wala din ako sa may matunan. Tugtog isa ka adlaw na bayuhan ang tanan nga pagpangabudlay, sakripisyo kag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sara. Isa ka kadagdagan naging pangabuyuhan ko. Salamat gid Dr. Minuy sa paghatag sa akon sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninungha nga mas nanging maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasigurog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadalagan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig. Kabudlay, kalipay kag mga hamilig nga handurawa. Kita padayon nga magahugpong bangod wala sang bayaay, bisan anuman naging. Handa magpalangga, servisyo hindi madula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Pahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kang mag-iwong sa bago nga paglao. In behalf sa K5 News FM Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy no nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pagwork sa K5 News FM no tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner no na mold kid sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Dr. Mil nga magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat and fortunately nabaton ako no and after 6 months in-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kang K5 News FM Kulasi. So malipayon gid ako no sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil nga basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay.
Sa 8 years ko nga bilang isa na empleyado, may mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that, no, ginbaton ko ang pagpanghangkat because nagapati akong through the leadership of Dr. Minwoy. Isa na kabudlay, isa na ka-pressure, I am very blessed sa atong mahal nga makaako, and that instrument nga gigamit niya is our boss, Dr. Minwoy. Rako nga mga lessons nga akon na an-an, natunan, kag ang mga lessons karian akon ginakabuhi na mga better person tungod man sa akon nga pagiging inspired sa ginatawag nga serbisyo publiko sa pagpanguna kang aking nga CEO Dr. Minwoy. May mga pagdilaw, may mga kasakit man, pero wala sang bayaay, anuman kadugay, wala sang bayaay, anuman kabudlay. Ugot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, may luhang kasang kalipay. Nag-umpisa kita 2019 sa K5 News FM Philippines. Nangin news writer kita, nangin reporter, the same time nagka-programa sa radyo. Nangin kabahin kita sa production team, no, sang K5 News FM Bacolod. Umpisahan naton ang pag-inobar sa aton mga digital operations. Ginapasalamatan ko gid, no, ang tanan-tanan nga aton na agong nga blessings pinagi sa kalawan sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Uy. Never ko ina-expectar ang mga butang kag bagay kung sa diin man ko subok. Ang mga bagay nga sang una ginahandom ko lang. Kailan pinagidang maglakat sa abroad, why ko ginagina-expectar. But because nga aray ko diri sa K5 News FM Philippines, kag empleyado ako sang isa ka maalwan kag mapinalanggaon nga boss nga si Dr. Ramil Uy, tanan ina na experiencehan ko. Hindi nangin mahapos ang K5 News FM. Ang kampiyon na istasyon sa Iloilo. K5 News FM. Macho kulit sa Laugh Out Loud. Laugh out loud. Kampiyon! Ikaw bala nagka-problema sa imo pagpanglakaton? Kulang bala imo budget para sa imo nga pamilya? Ari na ang solusyon. Super Pushwalk Navigation. Super Pushwalk Navigation. Ang Super Pushwalk Navigation nagapuswak lang halin sa aga hasta sa gabi. Iloilo to Manila, isa lang ka oras. Iloilo to Hong Kong, 4 lang ka oras. Iloilo to Iloilo, wala oras. Ang ini nga barko, manamigid. Ang ini nga barko, may 7 kabilog nga mga swimming pool. Ang ini nga barko, 47 stories ini. Siguradong mag-enjoy ka sa ini nga Pushwalk Navigation. Centralized aircon, may hotel, may swimming pool, may party club. Ang ini nga barko, gindamgo ko lang kagina sang aga. Let's go! Shout out! Shout out! Shout out! Hey, DJ Macho Kulit. 44 after 10 on your favorite radio stations, 88.7 K5 News FM. Mga K5 naton sa Honda ni. Iti this coming Monday, bago ang programa, stricto na kita sa oras para nga hindi kita mabiktim, mga K5. Mag-enjoy kita. Ay, hello kay B-Boy. Bakason. Mayang gabi kay Norbin Camos. Kay Norbin Camos, shout out. Nagatutok, taga Santa Monica, Oton, Iloilo. Kay Ruben Brillantes. Good evening, Macho Kulit. Pa-shout out kay April Kagrens. Naga-watch kid sila diri sa Gaob, Kabatuan. Kay B-Boy Bakason. Kay Nafilda Sales. Nakatutok man subong sa aton. Good evening sa inyo datanan-tanan. Kay Nanay Nenva nga nagmamati man subong sa aton. Good evening sa mga friends naton. Check ko ba sa akon nga Facebook page. I-add nyo ko mga K5 Macho Kulit ha. Para nga maka-message nyo ka muna sa akon. Maka-enjoy ka muna sa akon tanan-tanan ha. Ito, tamyaw ko man si Roderick. Nga nagmamati man subong sa aton sa program. Especially nagid sa kay Ma'am Viner Villalobos. Nakatutok man sa K5 News FM Philippines. Mayang gabi, Macho Kulit, tamyaw ko lang galing mga friends ko diri sa may Kagbang Uton. Kapamatigig ako sa imo programa. Mga Villanueva, yan nagkapamati kami din sa imo always sa imo nga programa, Macho Kulit. Ay, salamat. Nakatutok man sila sa aton. Thank you so much kita sa inyo. Hello, gali kay Ma'am Rosel Villalobos.
Okay, walwala. Ngayong gabi. Hello, magali kay Vincent. Ay, duwa gali kabilog ang naga-message diri subong sa aton. O, sige. Pwede, ged. Alright, well, sa mga K5 naton, kung wala ka na sang himuon sa inyong panimalay, ano pa ang ginahulat-ulat mo mga K5? I-enjoy ang inyong self? Enjoy ang self mo? Para sa pilakadlaw. Maka-enjoy ka man. Dapat mga K5, enjoyon mo na ang imong self. Kabilaan mo ang pagpangabuhi, isa lang. Alright, tawag na rin ka mo mga K5 kag mga istorya kita. Mangakot kita sa mga viewers. Tawag na din ka mo sa 0919-098-6314 sa mga OFW naton. Mga OFW, tawag na din ka mo mga OFW. Pwede ka mo din ka tawag sa Facebook page. Ayusin namin yan lahat-lahat. Ang page ni Matt Chocolate, pwede ka mo din katawag kay Matt Chocolate sa aton nga Facebook page. Sa mga OFW HIJ naton nga nagaproblema sa ila panimalay, wala sila enjoyment, diri ka mo pamati kay Matt Chocolate para everyday enjoy gid sila tanan-tanan. Hello gali kay Dazzle Brillantes, kay pamati subong sa aton. Good evening sa imo. Mayong gabi sa imo. Si Jennifer, si Sam, si Carly, yan nagpamati subong sa aton. Maayad-ayad nga gabi sa inyo tanan. Hello! Luzon, Visayas, and Mindanao nga nagatutok subong sa aton mga taga-Antique. Good evening sa inyo. Grabe. Tamyaw ko man si Facilidad. Ay, grabe Grabe, subong. Tamyaw ko man ang mga friends naton diri sa SM Delgado. Nagamatik ang mga guarda subong. Mayong gabi sa inyo. Mga taga-guarda naton, mayong gabi. Mayo niyo. Mga gwardya naton subong nagatutok subong nga. And also gali kay Maraviles Futsoy. Yan nagkapamati. Well, subong nga gabi mga ka-K5. Kagina paglibot-libot ni Matt Chocolate kagina daw damo mga bakuhaw. Kadamo subong sa mga estudyante mga ka-K5 nga ang buhi temprano pa pero ang puli sa nila tag alas 8 sang gabi. Tapos pulian niya alas 8 sang gabi kundi akigan sa Santa Taya. Tapos pag subong JS Prom baw. Mag JS Prom naman kay K5 Andre ni damo naman ni hubog si. Namdama ko sa una sa high school kami. Ating akon nga mga classmate mahilig mag-inom. Ambal sa ako niya pre, inom tabla pre. Pako hindi ko yan. Di balaan mo mag-inom ko, ginasma ko. May skin asma ko, gagwa ng mga pula-pula sa akon nga panit. Di ba ko yung kainom-inom mo mag-meter-meter sa mga kung ano-ano da. Hindi lang gadya pwede, kiga matas ang tatay, takag nanay ta. Pati wala gadya kasi siyempre ginapo ko, lang ko na yung mitiran. Pag magapo ko, kuya bira-bira, maginawa. Gawan taken tayo. Hatagan mo ako, Miga DJ Machocolate. Bisan law ay lang batunon ko. Ay ahay. Wala ka na gadya pangitanaan niya totoo yahaw. Check ko ni Bitsura ni Vincent. Ay aba, perte gali. May tsura si Toto Vincent. Guwapo. Hindi basta-basta si Toto Vincent. Grabe gadya ang itsura mo, Toto. Do gabag o ang hawi-huyop sang hangin. Grabe sa mga kabataan, mga ayo sa nanay sang pretty. 20 tigan pa nila. Hello gali kay Charles Gabriel, nakatutok subong sa atin. Mayang gabi sa imo da. Kay imo nga mother. Ano ang ginaobra mo, Matt Chocolate? Ano ka pa manyos na lang ko subong? Ay di white may mahimo do na luoy di kini si K5 Andre sa ako no kati dugay-dugay ko pamanyos, dugay-dugay ko pamanyos, dugay-dugay pamanyos kati ginahapo ko.
Shout out sa tanan nga mga asmahon. May meeting kita next week sa Freedom Grandstand. May ara kita sumba, dala tumba. Amo na mabudlay. O imagine mo subong mga K5 nato ang aton nga mga flood control project. Ginamat-amat na busisi, ginamat-amat na burikat. Kung gipanghatag yun na abla sa mga pumuluyo o sa mga imol, nagmanggaranon ng Pilipinas. Kaya kung sino ba to yung manggaranon? Amo man na ba? Ambot na lang. Sabong careful ka mo sa mga social media, mga K5, gamay-gamay mo lang yung nakaproblema ya. Pwede ka nila ireklamo. Sa ganyan, wala ka ganyan may ginaobra nga istorya. Obrahan ka istorya. Dumduman ko sa una. Dumduman ko sa una, mga K5, may isa man black ka babae nga ginadot-dot siya gid ang iya kaugalingon sa iya nga bana. At yung bana, yung black ano? Yung bana, hindi niya sa iya kahit ginakastigo yung asawa niya. Ang yabana, ginakastigo niya, ginabuyayaw niya, ginatampa niya. Kasi naman nga kano nga magpabilin sa imo. Bawa nakabata sa. Tuluan niyang iya nga bata nga magbato sa iya tatay, te. Grabe nga nanay. Hindi man manami, no? Machocolate ako, nagyan ko na sa una. Akong tatay kano man. Take permit sila gaaway ni nanay tungod na sa manggad. Money is the root of all evil, gidya. Mayo, pa kami niya kay 500, bisan makapanyaga kami sa Sakadlaw. Basta wala ka lang maginalapakan nga tao. Enjoy lang. Bilib mo ko ni sa akong partner kung gabi nung mamatay, natukuda niya niya sa toothpick. Para lang mabugtaw. Grabe niya ang amon niya pinulawawanay. May mga patay ka mo na gani, i-hire kami ni Machocolate. Ako, si K5 Anday, kasi si K5 Sunny punay. Ba, among ni si K5 Sunny, ganang pinakamalog pulaw. Well, mga K5, madamo giga salamat. Talin sa aga, hasta sa gabi ang inyong pamati sa K5 News FM Philippines. The man and woman sa K5 News FM, talin sa patrol. Sa mga reporters na naton, nagalibot-libot subong si K5 Aaron Ripoyo, amo nga amon reporter nga robo-robo. Wala ko kabalo kung ano ni nga battery ang ginadasok niya sa iya yang lawas. Kaya mo niya ni battery di ibiridi lang niya iya energizer guro. Or Motolite. Grabe gan. Kita na sa February 25. Ang mga K5, ara ko na sa Metro Manila will be hosting a big events. Ara ko na sa MOA. January 26. May events pa again 27. Apoy ko daan may mga dalagko ng mga artista. Maday nyo yung bulitas. Kanay kita di sa March 2. Tao enjoy kita gyapon. So wala ako sa Wednesday. Kag Thursday mga K5. 3-day sale naman ako kay 5 Andre. Sige lang kay kung makasulusubra ko to baklan kabayo kay 5 Andre. Di ba? Baklan ka dun sang muning-muning. Parang kami kulikolo di isa. Daw swabe lang pakabuhi mo. Well, magabulos na ang ikaayong lawas ni Doc Ramil Itangoy. Sadya-sadya gid. Salamat, Vincent. Bantayan nyo sa Monday ang bagong programa ni Matso Kolita, February 16. Bantayan yung bagong programa nga mag-enjoy kita. All here to your favorite radio stations, 88.7 K5 News FM.